Prezidente Repúblika lamenta atendimentu Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál, Veteranus rejistadu tinan 2009, ne'ebé atu asesu ba fixa hodi asesu ba pensaun. Durante loron rua nia laran, veteranu rejistadu tinan 2009 obrigadu tenke forma naruk iha edifísiu Ministériu Asuntu Kombatentes Libertasaun Nasionál atu hetan fixa hodi lori ba banku sira iha rai-laran atu asesu ba sira-nia pensaun. Prezidente Repúblika José Ramos Horta konsidera regra atendimentu ne'ebé ministériu implementa ladún di'ak, tuir loloos ministériu tenke tau fixa iha edifísiu CCLN kada munisípiu, nune'e veteranu sira labele mai hotu Dili. Loloos la devia bolu hotu-hotu mai, loloos halo iha kada munisípiu. Mezmu iha munisípiu mós, ou iha munisípiu ruma, maibé ó hela iha aldeia, ne'e dook loos. Instituisoens hanesan BNCTL, sira bá to'o Baguia ne'ebá, bá to'o Bobonaro, Maliana ne'ebá. Nusá la haree buat sira-ne'e, sistema eletróniku, dijitál, sira-ne'e. Duké dada fali ema mai hotu Dili. Ne'e mak ha'u hakfodak ne'e, mas prontu, ha'u lakohi kritika. Maske nune'e, Xefe Estadu husu ba veteranu sira atu pasiénsia hodi hein no la'o tuir regra no prosesu ne'ebé estabelese ona husi ministériu. Ne'e ha'u haree de'it iha mídia, ha'u la akompaña, ha'u la komenta, tanba prosesu ne'e todan loos ba governu, ne'e duni bele komprende. Sira be hamriik iha ne'ebá, hein, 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 ne'e frustrasi, stress, ita komprende, husu deskulpa ba sira. Maibé ha'u mós la kritika fali instituisaun, tanba servisu todan barak. Ministru veteranu, Oan Soru, nia veteranu. Nia veteranu jenuínu duni. Nia ne'e labele hatete politiza buat ruma lae, nia hahú oan labarik ki'ikoan iha foho. Entaun nia komprende problema sira-ne'e. Maibé ha'u ladún akompaña, ha'u haree de'it iha mídia. Daudaun ne'e, ministériu mós hasai ona oráriu atu foti fixa nian, tuir ida-idak nia munisípiu, hahú husi munisípiu Aileu no termina ho munisípiu Viqueque, data foti fixa hahú iha loron 15 fulan ne'e, no remata iha loron 26 fulan Janeiru tinan oin. Tuir dadus benefisiáriu ne'ebé simu pensaun veteranu, besik 16.000. Agostinho da Costa, Adriano Verdial, GMN.